cher au deuxième den. Pas mon buen, quoi. Ja, en wat disket bezonnen ik maar wat bien quoi. Ah, vraiment Un daoulam zo ur gevredigez zo bet savet e plougastel lija a blavech ouzo hag a zo penons Robert Vardro kentelou brezhounek hag penons ta kentelou kanadiskan ni a vez gret gant Jan Fanch Kervella hag mosse vez kiniget de baleadennou be ban amzer e brezhounek evit a reo deus ront dijoloi c'hant bennak deus plougastel. Lodi hamara to planted di tubas in di boste. Ja, ben een bonanel. Ah ja? Non, maar ik heb het Yunaila. Manqué, neke deux. En non manqué de ganem merio. Voilà. Ja, weet je, nee, ouais, juste pas dormi. Non, non. Je t'ai bégré, dis. Quand on faisait des restaurants là-bas, Séraphine, avant, voilà. Ja. Maar zo... Brut, zo, hè, Nico. Ja, maar bon. Brut, zo'n jaar naar de bois. Ja, speciaal, hè. Ja. Gwenan, ja. Ja. Gwenan. Spetjat gant de Venan. Ah, Anna a penaos e lad, hein? C'est le guet. Dra plijus eo, dreman eveske kavet BMDs kalzadud o komz brezonek hag c'est un digarez quoi, un digarez comme brezonek dagenta. A gouleze vez pleust vez penos vez desket trao divar ben ar micherioù deus an douar, micherioù deus ar pezin quoi, doar e d'ober evit kutulia plantouzo quoi, ces endroits poésie intéressant très quoi. Ja, mais bon, Nik ken abrid penanere. Ah, non. Ni zo fuseo, là. L'autre zo saeur. Evit baled re ar vourien. Kaout d'ar ampred gant dun. Kaout a memes trop speren ma tesse, trop de joloi semblas quoi. Evit ober eskem quoi. Eus ket kalz ken Mondara? Ja. Merlo en blom. Ja, mais... Peogre bejdin bale en nature hag an avezot goler plougastel. Trawal c'hoaz, matresa? Ar kozeal gant an dud e brezhounek ivez just quoi. Ja, hag an tad na un petalar. Va doue plijadur eus kennan e vez a sort penaos baleadennou beus eo vez gwelet o mignoned brezhounek eren. Hag even eus lavaret malo vez dijolouet de kornio deus plougastel. Ben gwech vez om digemeret gant un den irio emom gant dede en ehe a zo tiskouez e atan deomni. Hag ar vechal oam bet en tual kostez a c'harn a he no a koziet gant un den no a kiniget tu vois a eus ur peulvan ne kreiz ur park eus kontet an istor an tamit. Si tu peux gwech ma grez evez teskom traoù an evez divar ben istor a vro petamon labourdouar a vro hag buez a vro ben a fin quoi, setu hag evez just eus brezhounek gant tout an dud quoi. Unan ben hag zo teski, setu ne goze ket kalz, mais s'il aura, hag evez just e mosse e teski quoi.
Bah, mont da bourmen da square, mont da velet an dud ar geriaden, non pas nemet kentelioù bas ur sal, da ez a blij den. Ba evidomeo war memes tram tomit peze gwir bezeo mat deski ur yez, me ar pez a zo e vez desket mat ar yez pa vez bevet gant ar yeziye quoi. Hag a ze, ba on doare deomp mont da bourmen da veletud Evel André amant a zo labourat var an tiegez hag a gomz brezonek hag a vev c'hoaz gant ar yez quoi. An dra a zo prezus. Kal plijadur quoi. Kal plijadur. A daram pred gant an dud. Evit trushi. Peteg sonjan e oane de redek da glask hanot quoi. Mo keka den ebe da ben fin ou pot o pesketa e kreida. Na kreida hanon me sa c'était wade da gehela hanon. Evit trushi. Vur la rein. No vur la to. A vi chebe de vur ha vi che golenai. Ba yo landa me mes golenai ponen. Age wan gad entual. Ben da zo San Nicolas. Entual de San Nicolas on quoi. E fons tout da. Ja ja. Wait. Oh en gadeno. Anterdro, je le plouf! Re San Nicolas no klasket pa kanai. Mi bo ke golet naïd en blerken, veze ke golet urvechen gad en dour, veles ke kenne ben ar pani. Tout dans res a zo din an dour. Bon, da set en dro amant gant a pot vedo pesketa. Da se ke loudem, ben non, enenize a pot ze, oa da pesketa en dro var an tual, a oa be galvet gant re San Nicolas. Hey, dinamo! Veze ur vur a dare la! Re San Nicolas no klasket pa kanai, vont ket deud aven, setu oed war gantan gant ur gordon, tolet ur gordon dei e kreiz en dro. Mais e l'air da sanai en tuman oan ed en dro da San Nicolas. Setu a bet adam, mont gant un traktor hag a bet aier, dre ar pont da gehenai. Hag un an dit e oa? Non, da dedeka. A var l'air an da eus ket chatal ken e kazani wechu la. Ar gato. Peta no la ket an ehi da lama den. On a oan evez prenet diou no prenet diouner da zevel pa da larda. Hag a meskach e tre blond da ketan a limoudron. Ya, a zo... Deja, pini a zo terpon. Meskach. Eo vech mesket ya yo gos apas. Hag an vech kenta dio don mez ya rau e mont ar park. E gouet el ar mont ar park. Diskenet amañ. Un moment, vous avez rédacté 3 jours à un tom chavage, un tom western der fruit quoi. Western de Kersaliou. Bon, paquet de la quête baza ha, on da sadama au béchomet baza. Et porce dédé, baza garigal, galved maradour no baza naïda quoi. Deux daguet da uner a buen, même vous êtes des boutiques. Ah, que vous deux d'abord da uner con drôle. Ya. Ok, moi qui vais dans ça d'une en al d'un et Thank you.